И мӧд конкурсыс миян шусьӧ «Актируйтӧм лун». И бара жӧ медводз миян петкӧдчӧ котыр, коді локтіс Коми национальнӧй гимназияысь, и шусьӧ «Сартас». Видзӧдамӧй. Тайӧ тӧдан, кодысь коркӧ. Васи Вивӧй-Гивӧй, физкультурникӧн витӧд во Коми гимназияын уджалӧ. Вудзӧма. Но ӧд лолӧй ӧд олӧ, ачыд узя на, быдтор аддзӧ, быдлаӧ сибалӧ. Бур асыв, дона ёртъяс! Сёрнитӧ радио «Коми гор», веськыд эфирын Коми национальнӧй гимназия. Иво, кылан он, Коми гимназия пӧ сёрнитӧ. Но! Видза оланныд, дона велӧдысьяс, велӧдчысьяс, ай-мам. Да эд миян директорным, Валентина Александровна, дзик тайӧс вылас абу похож. Да ведь вот над, тадзи овлӧ. Талун актированнӧй лун. Верманныд куйлыны паччӧр вылын да пӧжны дзоньвидза лунтӧ, а бурджык лоӧ микӧд тшӧтш веськӧдыштанныд лысьӧмнытӧ. Коми лезгинка! Лэптӧ керкаӧ! Йӧктам став! А ӧні гимназияса нюксеръяс. Пӧчӧй, а ме сійӧ десятӧн дзоля, жӧдза. Ой, со тай пӧрысь ми, 70 на регыд воас. Баб! Но! Тэ вай, бабӧ, котравны босьті. Со Вашалӧн пӧчыс котралӧ да сылы 50-ыс на абу. То эд, пожалуй, дзик пыр и тумбыльча. Вася Ивӧ! Садь менӧ на. Но локӧй, сёрнитыштам. Но кывзӧ, миян сиктын этія порсьмен зэв бур войыс. Тӧдан, кудз шуӧны? Семен Меж. Мый, бурджык спортсмен вӧлі али мый? Эн нин шу, кывзӧ, керпитны оз вермы юысьястӧ. Митрей дядьтӧ тӧдан? Тӧда, тӧда. Но, коркӧ гажа инди тадзи мунӧ. Нырнас мукӧдла тэсьтіс мусӧ курыштлӧ. А Семенӧд бӧрсяньыс небыд инас сідзи и метитчӧ. Муртса бергӧдчылі мортыд абу. Видзӧда да, нёль кокӧн Семен сідз ӧдйӧджык. Но ещӧ висьтала, да абу ставыс. Мыйкӧ, Рая бабтӧ тӧдан он? Сійӧ пӧрысьыс тай. Но, 80-ас тӧндзӧ тыри. Кокӧ пӧ эськӧ ёна висьӧ, висьталӧ да, мыйкӧ пӧ магазинӧ лучше тэ ньӧжйӧнджыкӧн. Бӧрсянь пӧ быттьӧ кокшы кыла, часлы меся здоровайтча. О, а сэні Сеня ӧд, сідзи и эг пӧ тӧдлы, кудзи бара эз чеччышты, шутёвтӧ, ой, мӧкӧ пӧ висис да висис. Ӧти кывйӧн. Кутчысь спортӧ. Да, этшаджык ю, ӧти-кӧ, мӧд-кӧ. Кутчысь спортӧ. Коймӧд-кӧ. Кутчысь спортӧ. А! Спорт вообще возрасту покорны. Вот. А эг на ставсӧ висьтал. Настя, ӧд-ӧ, тэнад внучка, племянница гимназияын велӧдчӧ. Мыйкӧ шуӧ, вала пӧ муна. Сэтшӧм луныс мича вадорас. А то ведра тыр вумавті, кыдз колӧ, шойччигмӧ сувті. А ме гӧ пӧ, ой, я бӧрсянь сӧмын лэбӧ. Татшӧм ӧдйӧсӧ пӧ ме физкультура вылад ӧтчыдик пышъявлі. Миянӧд пӧ сэні сьӧмӧ кодь мегӧд абу. Ковмас синсӧ ньӧбны. Да начкӧмась нин, начкӧмась. Энлы, нӧшта шуис Настя, зэв пӧ миян дядьыд любитӧ ворсны шахматтӧн, трудысь велӧдыськӧд. Бара Янӧдыс? Да вӧтын! Но вот, вай ворсыштам. Там. Ме тач. А ме тач. А ме тач. А ме со тач. Бара ворсим, муна котралыштам. Ворсим, дерт, ме тӧ молодеч, кык персьсӧ вӧчи. Та вылын миян «Монитор кад» эфирын помасис. А ӧні висьталам став сьӧлӧмсянь, зэв збыльысь. Ог, бурджык сьылам. Сідз, ёртъяс. Аттьӧ, муса коми войтыр! Аттьӧ, дона чужан му! Сы вӧсна мед вой да восьтӧ сӧвмӧ тэкӧд лунысь лун. Миын пуӧ бать-мам томлун, крепыд зэв на коми вуж. Пӧль-пӧчсянь, дерт, кыпыд ловру, варыш пос да коми вужд. Варыш постӧ он на вужд! Коми ныв зонтӧ би оз сот, варыш ныв питӧ ваыс оз пӧдты, чужан му сьӧдзӧ Ен би да вод. Вылӧ-чылӧдз мед миян лэбны, коми ныв зонтӧ би оз сот, варыш ныв питӧ ваыс оз пӧдты, чужан му сьӧдзӧ Ен би да вод. Вылӧ-чылӧдз мед миян лэбны. Быд бурсӧ, дона йӧз! Аттьӧ тіянлы, «Сартас» котыр. А тіян водзын петкӧдчӧ Ухтаысь «Лючки-ладнӧ» котыр. Локтай. Коді ми? Студентъяс! Мый ми кӧсъям? Сёйны! Сёйны. Так. Да, сёйны. Ті текстсӧ энӧ велӧдӧй, да мый сяма самодеятельность. Ме тіянӧс войдӧрлы на вердлы. Выльысь. Коді ми? Студентъяс! Мый ми кӧсъям? Актировка! Тырмас! Актировка кӧсъям! Да что за самодеятельность? Кутшӧм актировка? Мый ті требуйтанныд ёсяньыс, энӧ менӧ позоритӧй. Ну, Мунӧй син водзысь. Господи, прости. Эн вежнясь. Ой. Кыдз ми тӧдам, студентъяслӧн пӧ актировальнӧй лунъяс абуӧсь. Но студентъясыдлы актировальнӧй лунъяс позьӧ ковны. Колӧ, ёна колӧ. Так, ме шулі, оз ковны. И таысь кындзи кӧдзыд поводдянад пӧ коми студентыд сэтшӧм бура асьсӧ чувствуйтӧ, мый и велӧдчыны удитӧ, и прӧст кад на лишалӧ. Вай видзӧдлам ӧй, мый жӧ вӧчӧны студентъяс, кор налӧн эм прӧст кад. Кор миянлы, студентъяслы, вӧчны нинӧм, ми узям, ну или дурам. Мый? Ог-ог-ог-ог! Ми пыр мыйкӧ вӧчам выльтор. Торъя нин, кор кӧдзыд. И спортлӧн воӧ предлагайтам тіянлы спортивнӧй мода. А мый первой колӧ модаас? Колӧ музыка. И корам татчӧ гармонист Педяӧс. Но эм бара нюанс. Педя стесняйтчӧ. И сы понда кутас пукавны тіянлы мышкӧн. А нӧшта Педя ворсыс оз, та йылысь оз тӧд. Педя эм, позьӧ заводитны. И корам татчӧ модель номер один. Ті думайтанныд, мый тайӧ несоответствие? Но спорт воӧ тайӧ соответствие. И корам модель номер два. Ті думайтанныд, мый тайӧ тоже несоответствие? Но ті ошибайтчанныд. Тайӧ обмен. Вот со тадзи. И корам татчӧ модель номер три. Кӧрт ул программы. Встречайте. Ті юаланныд, при чём тайӧ чышъяныс и спортлӧн во? А со мыйын делӧ. Тайӧ чышъянсьыс позьӧ вӧчны Кросс наций кежлӧ паськӧм. Аттьӧ мода видзӧдӧмысь. Педя, за мной. Актированнӧй лунъяс дырйи, кор пӧ тай кӧдзыд, йӧзыс тшӧкыда видзӧдӧны телевизор. И сідз, ті видзӧдӧй жӧ. Ок, йӧй, кыкысь йӧй, и золысь. Видза оланныд! Эфирын «Шмонитӧны комиӧс» телепередача. И миян эмӧсь выльторъяс. Ок, йӧй. Комияс важысянь нималісны бур охотникъясӧн. Кодыр налӧн чужліс детина, сылы кияс сетлісны пурт, медым ачыс вундас ассьыс гӧгсӧ. Ок, йӧй. Студент вежон чӧж ӧктӧ нянь крӧшки, медым вежон помас сёйны сухарика бульон. Ок, йӧй. Коми кыв велӧдысь, кодыр сюрӧ молотнас чунь кузя, висьталӧ, кодӧс мый, а сэсся кодлы мыйлы да кодӧн мыйӧн. Ок, йӧй. А ӧні рекламнӧй блок спонсорсянь. Тэнад нинӧм абу сёйны? Тэ олан общагаын? Тэ коми морт? Сідзкӧ, мун Коми центрӧ, сэні сёян да юан. Ок, йӧй, кыкысь. Та вылын ставыс. Аддзысьлытӧдз. Ок, йӧй, кыкысь йӧй, и золысь, кытысь. А вот школьникъясыдлы актированнӧй лунад ёнджыка везитіс. И сідз водз асыв пи чӧскыда узьӧ, а мам сійӧ садьмӧдӧ школайӧ. Олӧмыд тэнад гажтӧм да шог. Асывнас некыдз он вермы садьмыны, а сэсся лунтыр вугрӧдлӧ, вомыд паськалӧ шӧсь на девять. Но ставыс вежсьӧ, кор локтӧны найӧ, актированнӧй лунъяс! А меным мый радла, менам редактировка абу, мем колӧ удж вылӧ мунны. Миян деспӧдыс Викаыс абу? Абу? Ну, абу? Тогда локтӧ сьылыштам! Мыйла нӧ студентъяслӧн актировка абу, актировка миянлы колӧ, колӧ, колӧ. Ноксьым эськӧ сэки ми радейтана уджӧн. Денис компьютер ассьыс сергеяд тӧраліс, Денис компьютер ассьыс сергеяд тӧраліс. Валя чужъяліс пыр мяч, Катя первысь кывис, Настя гортса удж вӧчис, Ваня чери кыйис, Саша садсӧ вочаліс, Илья шкоргис, сузис, Карина гутӧ касис, вот со тадзи-тадзи, Карина гутӧ касис, вот со тадзи-тадзи. Con los terroristas. Тадзи гажа, эськӧ ставӧн олім, вӧлі актировкатӧ миян, миян, миян. Но и медым абу кӧ миян актировка, миянлы ведь сідзи бур, ставыс нючки ладнӧ. Миянлы ведь сідзи бур, ставыс нючки ладнӧ. Ставыс нючки ладнӧ. Пом. Аттьӧ миян «Лючки ладнӧлы». А ӧні сцена вылын актируйтӧмлун петкӧдлӧ «Ёвгуси». А ми ассьыным активированнӧй лун чулӧтам олимпиада вылын. Спортсменнэз миянӧс оз нӧбӧтӧ, ми мунам сідз. Мӧдім самолётӧн да дона мунам поездӧн. И ми Сочиын! И медперво мый усяс син вылӧ, это болельщиккез, сэтчин локтӧма тыр и тыр быдкодь народ. Сэтчин ещӧ корӧмаӧсь миян посадысь чарлидинскӧй группа поддержки. Виччысям нійӧ. Бабъяс, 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 кольӧманыд, бабъяс. На, на. Бур лун! Бур лун! Но. И мый важӧн тійӧ мунат олимпийскӧй вермасьӧм вылас? Миянлы участник, участникӧн ог вай, садьӧ вуна, мужик, ме сійӧ поздравить куа, поздравить куа. Но мыччалӧ, мыччалӧ, кыдз понад тійӧ сэтчин. Ого, но. Но-ка, нылочкаэз, баска сувтім. Three, two, one, go! Нимкодьӧ менам Люся, а сылӧн эд Дуся. Шамуя! Шамуя! Так, а, ну, олимпийскӧй вермасьӧмнас кыдзкӧ асьнытӧ, ну, мыччавны колӧ, тійӧ кыдз понад мыччавны. Ми готовӧсь, ми готовӧсь, ми быдӧс готов, ми. Но мычча, мычча! Весам, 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 весам. Чужаысь. Баска сувтім. Three, two, one, go! Нимкодьӧ менам Люся, а сылӧн эд Дуся. Шамуя! Шамуя! Сё тай на ӧтіксӧ, сійӧ жӧ сьыват. Тэ, может, не образованный, ме учитель, ме коллектив учителей, ме не образованный, может, это, ме образованный, не образованный, может, не образованный. Ладно. А спортсменнытӧ, спортсменнытӧ кыдз шуӧны? Да кывзытӧ. Three, two, one, go! Нимкодьӧ менам Люся, а сылӧн эд Дуся. Мама, мама, морт! Чечеловек! И ме думайта, что быдӧнныс вежӧртісӧ, кин жӧ вермас эта олимпийскӧй вермасьӧмын. И кин жӧ вермас? Три, четыре. Морток, морток, чечеловек! Висьталам, уже татчӧ ёгвинскӧй бабвезлы, аддзысьлы тадз, аддзысьлы тадз бабвез, вот эчӧн, эчӧн выходыс миян, эчӧн. Сідз жӧ. Олимпийскӧй деревняӧ локтӧм балет. И нимыс сылӧн «Кулӧм дзодзог». Птичку жалко. Так вот, Олимпийскӧй деревняын ещӧ клуббез пӧ эмӧсь. Но ми тіянкӧд не уджалам, мый сэтчин Ёгва ассьыс народыс керӧ. Стӧкан кыліс музыкалӧн шы. Подружкакӧд чожа ми котӧртім, а татӧн нинӧм абу кулӧм шыр. Но кин жӧ пондас миянӧс йӧктӧдны? Но зонтаӧс кытӧнӧсь ни, виччысям ӧдйӧн. Колаламӧ тіянӧс ми, травитам уна сьӧм. Любаша, танцуем. Миӧ комиӧн ог бӧрйы, только рочысь. Танцуем. Ме эн пов, ме чунья чожа локтасӧ. Ме жӧ шуи. Видза, фисташкаэс кутшӧмӧсь? Ого. А, это, знакомит менӧ вот этікӧд, сайраыскӧд. Мыйла ме? Но ме стесняйтча. Но, ладно. Бергӧдіс менӧ. Нывка! Сійӧ абу тэкӧд познакомитчӧ. Но ась поннылӧ. Сійӧ стесняйтчӧ. А ме сэтшӧмыскӧд ог сёрнит. Но стесняйтчӧ зонкаыс. А сійӧ спортсменъя? Ну? Сійӧ конькобежец. Мыйкӧ тай но усис. Чуӧй, мыйкӧ тай но усис. Да сійӧ конёккесӧ он ӧтчӧм кышӧдны. Кин нӧ менӧ бӧрсянь кутыштіс? Ме. Кин ме? Глеб. О, а ме Любаша. А тэ спортсменъя? Ме, ну, ме борец. О, а мый понаысь? За жизнь. О, а ме борчиха за счастье. Сьыв кӧть, ме эм сюран кыв борец. Ну-ка, Инна, Инна, а тэ басӧк? А видзӧд. О! Борчихаяс пӧ чисто бытшӧмӧсь. Ну, бытшӧм. Ну так сьылан он меным. Кывбур туйӧ висьтася? Висьтась. Аслам. Цветитӧ быдӧс гӧгӧр. И ыб. И вӧр. Локтіс тулыс гажа май. Ме тэнӧ любита, Николай. Ынджа, мыйла Николай? Но рифмаыс мый вӧсяыс, сійӧ и гижи. Ну ладно, ну ладно, борец. Эчин, эчин играыс пӧ понӧтчӧм, ась вок ветлам, видзӧдам. Ветлам. Вок мунам. ворсімӧ бура, гажӧтімӧ ӧдйӧн. Залысь шыняліс и быдӧс вӧлі рад. Аттьӧ висьтавны ни локтіс ӧні кад. Тотны ми пондамӧ ассьыным мам тыр, зорамӧ да олӧ асьсӧ ӧдйӧн тыр. Ми сцена вылын талун сулалам и коми вылын баитам. Бур лун, Сыктывкар, а ми Кудымкар. Ми талун орсім, бура гажӧтім. Ме коми мортӧг, нимкодь со пельӧг. И ась лоӧ сідзи сэсся некыдз. Ме коми пеля. Тіянӧс гажӧтіс да серӧмтӧтіс команда «Ёг Буси». Аттьӧ, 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 «Ёг Буси». И миян сцена вылӧ лэччӧ петкӧдлыны актируйтӧмлунсӧ ассьыс «Антибойгысь» котыр. Миян быдлунся олӧмӧ пырӧма сымда спорт сикас. Но висьталам честнӧ, спорт — тайӧ миян олӧм. Кӧть быд лун нуӧд олимпиада, но босьтны кӧть куйӧд шыблалӧм. Мыйӧн абу спорт? Но мый ме тіянлы висьтала, ӧні ті ставсӧ аддзыланныд асьныд. Кыдзи быд лун и том, и пӧрысь занимайтчӧны спортӧн. Ӧні ті аддзанныд медводдза спорт сикас. Тайӧ штанга лэптӧм. Но кыдз тіянлы? А тайӧ типичнӧй семьяын случай. Кыдз шуӧны, томъяс пинясьӧны, сӧмын тешитчӧны. Видзӧдӧй. Вердчӧм. Test your might. Test your might. Test your might. Test your might. Воу-воу-воу-воу! Карысь локтӧма роча кань. Видзӧдӧй, спортивнӧй ветлӧм. Humidity's rising, barometer's getting low. According to all sources, the street's the place to go. 'Cause tonight for А тайӧс ті верманныд аддзыны быд сиктысь. Спортивнӧй йӧктӧмъяс. Give a little more volume with the track, please. She's into superstitions, black cats and voodoo dolls. a premonition. That girl's gonna make me fall. She's into new sensations, new kicks in the candlelight. She's got new addictions for every day and night. She'll make you take your А тайӧ спорт сикассӧ тӧдӧны и том войтыр, и пӧрысь, быдӧн сиктын. Тайӧ. Тайӧ. Тайӧ кёрлинг. All that I have is all that you've given me. Did you never worry that I come to depend on you? И, наверно, медся радейтана спорт сикас быд мужичӧйлӧн. Но, дерт, футбол бӧрын. Тайӧ ыджыд теннис. Быдсяма лунъяс овлӧны, но ми кӧсъям, мед быд актированнӧй лун тіян вӧлі активнӧй. Тіянкӧд вӧліны «Антибольгысьяс». When I start to dance, everything goes chick, chicky, boom, chick, chicky, boom. The señorita said, sing. Зэв ыджыд аттьӧ «Антибольгысьяслы». И ӧні сцена вылӧ ассьыс актируйтӧм лун петкӧдлӧ сцена вылын «Скӧрӧдумсаяс». Ты чемпион в новой игре, ты чемпион в новой борьбе, ты чемпион, борись до конца. Ударами сердца, пламенем огня. О, Коля, здоров! Егор? Мый нӧ тані дуранныд? А вот, республикатӧ пӧ кутасны факел нуны, вот ми лӧсьӧдчам, гашкӧ, миянӧс бӧръясны. Мый нӧ тіянӧс босьтасны? Вот глава тшӧктіс миянлы ылі сиктъясті, кыдз шуӧ, спорт пропагандируйтны. Шуис, пропагандируйтӧй пӧ скандинавскӧй ходьба. Ӧні пӧ сійӧ зэв моднӧй. Вот. А? Петкӧдла. А главнӧй торйыс. Туйыс пӧ сьӧкыд. Да мый сэн шуны, туйыс вообще абу. Оз ставныс волыны. Но главнӧй торйыс колӧ этія. Лыжи бедь. Эм абу? Менам эм. Колялӧн, дерт жӧ, эм жӧ. Огонь пӧ, морков да. Гӧстинеч. А, ладно. Тувсов витамин. Коля! Да мый, Коля? Тайӧ ме первой классын на муні да сійӧ на. Сы бӧрся эг на сӧвлы лыжи вылас. Скандинавскӧйад пӧ шогмас. Но мый, мӧдӧдчам? Мӧдам. А первой сиктыс миян. Кыдз нин? Чӧрсик? Да, да. Может, ог мунӧй. Мӧдам. Ну, мӧдым. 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 О, нывъяс, чолӧм, здоровья! Ми наяс лыжитӧ гортад колины. Ага. На, да, скандинавскӧй ходьба шуся. А, ой, моднӧй ӧні. А миян моднӧ диета вылын пукалны. Висьталан. Ме вот диета вылас пуксьылі да лямӧді сійӧс. Ок, тіянӧс ӧд неминуча жӧ вермас ичӧтсьыны. Мый нӧ весь? А миян ещӧ моднӧ право вылӧ велӧдчыны. И кодкӧ кӧ велӧдчис, кутӧ право, китӧ лэптӧй. Ох тэ, этшаӧнӧсь. Найӧс миянӧс гӧгӧрвоасны. Ми ӧтлаын. Сейчас аддзыланныд. Кымын кӧсъя, сымын сёя, диетаыд мен оз ков. Вӧсньӧдчӧны ӧні ставныс, ӧдва новлӧдлӧны лов. Ок, ме мича да рӧмпӧштан видзӧда, видлы шу, мый абу тадзи, кабыр тэныд мыччӧда. Вӧсни тэ серти кӧ плака, яя сідз, кор тшӧтя порсь. Зонмӧй вывті нин кӧ писка, мӧдлаысь вай пӧлтӧ корсь. Ок, ме мича да рӧмпӧштан видзӧда, видлы шу, мый абу тадзи, кабыр тэныд мыччӧда. Силиконъястӧ ог тэчӧй, асланым на медся бур. Кыдз он радей татшӧмъястӧ, кыдз сэсся он сирав юр. Ок, ме мича да рӧмпӧштан видзӧда, видлы шу, мый абу тадзи, кабыр тэныд мыччӧда. Ок, ме мича да рӧмпӧштан видзӧда, видлы шу, мый абу тадзи, кабыр тэныд мыччӧда. Аттьӧ! А менам гортын эм чай для похудения. Ветлам, тортикӧн юам. Да? Мунісны. Вай тайӧ сиксӧ ылыті кытшовтам. Да, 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 да. Но! Вошим джиперӧс кузя, джиперӧскатӧ кытчӧ пуктін? О! Так, ӧні должен бейсӧ сетлы коляслы. Ӧні миян... А, о! Кӧртынька. Вот. А кӧні сійӧ? Кӧртынька сикт. Чолӧм, дрысь. Кӧсъян медым корван вӧлӧнтӧ пыр, чӧскыдджык тӧвнат киад босьтлывлы зыр. Медым бырӧ стресс, поткӧдлы пес, тайӧ спортад век нин ёнмыштас пресс. Вила, вила, трактор. Вила, вила, трактор. Вила, вила, трактор. Вила, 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 трактор. Гожӧмнас асывсянь рытӧдз зарядка, пуктыны турун, весавны градъяс, вӧдитны му. Быдӧн мед видлас, тані и гимнастика, тані и фитнес. Вила, вила, трактор. Вила, вила, трактор. Вила, вила, трактор. Вила, вила, вила. Подожди, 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 видите? Лена, микрофон. Мула мый нуяс, менам эм чай для похудения. Главаыслы шуам, мый став сикасас пыралім. И тайӧ сиктас тшӧтш. А ылӧджык кытшовтам. Ылӧджык. Но, а ӧні кутшӧм сикт? Дыш лодырӧв. Лодыр сикт? А, да, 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 да. Сійӧс ме аддзи. Видзӧд, сиктыс эм, а некод абу. Пыралӧ. Кодкӧ эм, абу? Эм, эм. Петавлӧй! Дыш, дыш. Выльтор петкӧдлам? Дам, дам, дам. Мый выльторйыс? А, выльторйыс, мед дышсӧ тіянлысь петкӧдлыны, выль упражнение петкӧдлам. Коми Шаолинь шусьӧ. Да, да. О, весиг. Но, лӧсьӧдчӧй, нывкаяс. Чо? Му? Ытш? Кур? Огӧй! Юра? Зэр? Гыма? Дуг? Чӧв? Сё? Чо? Мӧ, стоп! Ветлам! Вӧ! А? Тшак? Чӧд? Сэтӧрла. Сдай! Тэн! Винь! Ать! Вот тадзи ми актированнӧй лунӧн шонтысям! Ог еджыд вылӧджык ёнджыкатӧ кыла, тайӧ кывъяссӧ талун тані сьыла. Ми спорткӧ ричим, коді кыдзи вермӧ, а талун татчӧ локтім ворсны КВН. Аддзан зритель, сымында локтӧма, жюри, спортлы балъясӧс содтӧма, ас кӧрӧ. Ура! Бара на Сыктывкарӧ, ог еджыд вылӧджык ёнджыка шуам, серамсӧ тіянлысь бара на кылам, ас кӧрӧ. Ура! Бара на КВН. Сьылісны, йӧктісны, актируйтӧм лунасисны скӧрӧдумсаяс, а ӧні сцена вылӧ петӧны бандерлогъяс. Ижма, Ижма, страна родная. Ижма, Ижма, красота лесная. Ижма, Ижма. Сочинскӧй олимпиада вуджӧдісны Ижма районӧ. Да, но эз думыштлыны, мый сэні овлӧ зэв уна актированнӧй лун. Итак, ӧтик татшӧм лун. Ижма, Ижма, страна родная. Ижма, Ижма, красота лесная. Кадзöд. Актированнöй лун. Мыйкö выйым шонöдчынтö? Выйым ли абу? Кысьтö? Мый тайö сэтшöмыс? Актированнöй уголь. Шонöда. Мунö кочегаркаöдö да шонöдö. Веськöд. Кадзöд. Актированнöй лун. Да, кадзöд. Актированнöй лун. Мый нö чуньыдкöд? Мый нö чуньыдкöд? Ылалö петі, куті нырин коддзысьны. Кадзöд. Актированнöй лун. Тіян выйым, мыйӧ шонöдчынысö? Уголь. Уголь. А мыйла нö еджыд? Зимний вариант. А-а. Вайлö кисьтöлö лучше мен чайсö. Чайыс тоже кадзöд. Актированнöй лун. А-а. Кадзöд. Вайлö чайнö шонöдчам нин. Мый нö? Мый нö? Кадзöд. Актированнöй лун. А мый нö? Актированнöй лун кö пукалан, эстöн гортö он мунö. Кадзöд. Актированнöй лун. На! Посреди вперёд. Итак, республикаса спорткомитет чӧтіс вызов Владимир Кличколы, и кык лун тышӧдз. По! По! Тренируйтчӧ, ребята! Так, значит, кывзӧ менӧ татчӧ. Давай. Колӧ лукӧдны ӧтик мортӧс. Ме, ме, ме! Владимир Кличкоӧс! Алло, эн полӧ. Кымын ар? 30. 30. Тэн кымын? 50. 50. Но мый нӧ тэ пӧрысь нин ассьыд олін нин? Абу жаль. Ме эськӧ бы ачым петі тышкасин да, кор ме пета, тоже менам петӧ. Но, значит, мый ми тӧдам Кличко йылысь? Чемпион! Чемпион, правильно. Хохол. Хохол. Хитрый хохол. Хитрый хохол, сійӧ главнӧйыс. Значит, ме кывлі, мый Кличколӧн ударыс 700 килограмм. 700. Сюрас кӧ юрад, юрыд потӧ шӧри. А рожаас кӧ вочкас? Рожаыс потас нёль пельӧ. Сулав, сулав. Мед. Сулав. Ставсӧ думышті. Сулав. Ставсӧ думышті. Значит, Кличко тэнӧ час вины. Ударыс топыд, юртӧ топӧдан. А? Ӧні Кличко тэнӧ оз нин некор вырубит. А мый нӧ, гашкӧ, синъяс карам да? Синъяс. Синъяс карам, Кличкоӧс аддзан, пышъян, это тышкась. Кыдз нӧ вочкасьнысӧ кута? Вочкасьны тэ, Кличкокӧд вочкасьны да кӧсъя. Сулав нин мыйкӧ, а то вырубитан на судьясӧ да сап проиграйтам сразу. Так, значит, давай, тренируйтчӧ. Ха, ой, мый нӧ, мый нӧ? Доймис. Так, да, Кличко ведь хитрӧй. Хохол. Вермас вочкыны не юрад. Кыпӧд подштаниктӧ вылӧджык. Боксас мый главнӧйыс? Гӧгйысь улӧджык вочкыны оз позь. Ӧні ковмас сылы, конечно, найтны юрас, сідз вед. Жень! А? О! Запомнит! Кличко! Хитрӧй! Хохол! Кутас горзыны, кыйӧдны тэнӧ! Жень! А? Токо шлемтӧ восьтан, сразу кусӧдас! Жень! А? А! Велалін, молодеч! Значит, видзӧд. Видзӧд, коймӧд раунд бӧрас тэ усян. Усян, ага. Он узь, а усян, усян. А, ага, ага. Ведра тыралас, топта кут. Мыйла вермасны нуны уборщицаясыс. Значит, Кличко тэн вочкис, думайтӧ, мый тэ кулін, сідз вед. Сійӧ локтӧ тэ дорад, видзӧдлас мыкыртчыны, и тэ сылы зэв ӧдйӧ ведранас куйбысь, на, на, на! Гӧгӧрвоин? Понял? Всё, давай. Итак, локтіс тыш лун. И миян шульга пельӧсын Владимир Кличко! This is Moscow, baby. Hola, Moscow! Владимир Кличко! Well, it was a long flight, but it's gonna be a short fight, baby. Come on. А! Жень, Жень, мый нӧ карин? Из на боксыс вошйы! Так, вот, чемпион мира Владимир Кличко! Кличко, Кличко! Женька чемпион! Женька чемпион! Женька чемпион! Женька чемпион! Да. Ну и дерт жӧ, миян Россия пасьтала медся популярнӧй спортыс сійӧ лыжи. И Сочинскӧй олимпиада водзын чукӧртчис комитет, коді думыштӧ, кыдзи жӧ ми таво вермам лыжиӧн котралӧмын. Так, мый нӧ? Вась, эн придурывайтчы, мун стулсӧ вай. Мый нӧ, значит, сетім уна тіян деньга, сідз вед. Ме думайті, мыйкӧ думыштінныд лыж кузя выльтор. Мыйкӧ эм? Эм. Нанолыж. Нанолыж. Думайтан, сетны кӧ тіян уна деньга, позьӧ вӧчны ичӧт лыж, и сійӧ лоас тіян лыж. Ичӧтъяслы да лыжыс. Ичӧтъяслы? Оля, оп! Ичӧт лыж! Молодец. Бур, ага. Дзоля лыж? Ага. Оп! Ыджыд лыж. А, ыджыд лыж. Фокусник. Ага, бур. А мый нӧ, а койбедьыс? Эм, эм. Бара ичӧтъяслы? Дзоляяслы? Гашкӧ, и складнӧй тоже. Комплект. Хо! А? Бур. Так, а мыйла тэнад лыжыд татшӧм паськыд? Абу лыж, а лызь. Кутшӧм разница лыж да лызь? Кызы. Но. Лыж. Ага. Кутшӧм сьӧкта мунӧ. Ага. А лызь небыда воӧдӧ. Майтӧма. Майтӧма. А, ясно. А лыжыд ведь паськыд. Лямпаӧн-то воӧдан. Мыйла нӧ лямпаӧн воӧдны воштінныд бара? Призыс ведь лямпӧвӧй телевизор да лямпаӧн и войлам. А, лямпӧвӧй телевизор, но бур. Миян эм ещё спонсор. А, спонсор? Лыжнӧй мазь. Лыжнӧй мазь. Ну, давай, тэ кутшӧм спонсор тіян эм? Ме зырымӧс босьта да лыжиӧс майта, наверное, ме выиграйта. Молодцы, молодцы. Так, лыжысь кӧ бур, но миян колӧ не сӧмын лыж да мазь, миян колӧ ён спортсменъяс, чемпионъяс. Мый та кузя вӧчинныд ті? Эм, эм, клоун. Спорт. Клоун. Спортсмен коньывитім. О! Но миян ӧні эшшӧ куим спортсмен эм. Ставсӧ ордалам. Токо мыйкӧ тіянлӧн, видимо, программаас кутшӧмкӧ вирус сюрӧма. Мыйкӧ клоуныс разнӧй артмӧма. Молодцы. Молодцы. Так, ну ладно. Но зато татшӧм спортсменъяскӧд ми вермам выиграйтны не сӧмын спорт, но и КВН. Бандерлогъяс Коми муын быдмисны, бандерлогъяс тіянӧс ворсӧдісны, бандерлогъяс тіянӧс оз вунӧдны, бандерлогъяс сэсся таысь мунӧны. Бандерлогъяс! Ставыслы зэв ыджыд аттьӧ! Помасис мӧд и бӧръя петкӧдчӧм. Ворсысьясыс бара на ставнысӧ кора сцена вылӧ, став командаӧс. И ставӧн кутам видзӧдны, кывзыны, мый жӧ висьталасны миян пыдди пуктана жюри. Актируйтӧм лун петкӧдчӧмын медводдзын вӧлі «Сартас» котыр. Кутшӧм сылы лыдпас сетанныд? 4, 3, 6, 0, 0, 0. Аттьӧ. Тайӧ вӧлі «Сартас» котыр. Сы бӧрти миян петкӧдчисны Ухтаысь «Лючки ладно» котыр. 5, 5, 6, 0, 5, 5. Тайӧ вӧлі «Лючки ладнолӧн» лыдпасъясыс. Ӧні ми водзӧ мунам «Ёвгусь» йылысь, тӧдмалам, кутшӧм лыдпасъяс. 5, 0, 6, 5, 5, 5. Но миян Василий Павлович оз жалит да весиг квайтъясӧс содӧ. Аттьӧ. Месянь зэв ыджыд аттьӧ. Нёльӧдӧн ворсісны «Антибольгысьяс». 0, 0, 6, 0, 5, 0. Бара на ӧти квайт лыдпас лоис, тайӧ вӧліны «Антибольгысьяс». Водзӧ миян петкӧдчисны актируйтӧм лун дырйи скӧрӧдумсаяс. Ставыс квайт лыдпас. Да, дыр нин ме виччыси татшӧмсӧ, мед кодлӧнкӧ ставныслӧн вӧлі квайт, вот скӧрӧдумсаяс воӧ. Видзӧдлам, татшӧм жӧ оз лыдпас ло бандерлогъяслӧн. И татшӧм жӧ, дзик татшӧм жӧ лыдпас, ставыс квайт миян лоисны и бандерлогъясӧн. Регионъяс костса коми КВН-лысь коймӧд тшупӧда диплом да «Спортмастер» лавкаын ньӧбасьӧм вылӧ 10 сюрса сертификат козьналӧ Коми Республикаса шылада-драма театрӧн веськӧдлысь Светлана Горчакова. Коймӧд тшупӧда диплом регионъяс костса коми КВН фестивальын сетӧма «Лючки, ладно» командалы. Ухта миян нажӧвитіс 96 балл. Регионъяс костса коми КВН-лысь мӧд тшупӧда диплом да «Спортмастер» лавкаын ньӧбасьӧм вылӧ 15 сюрса сертификат, 15 сюрса сертификат козьналӧ Коми Республикаса национальнӧй политика министерствоын уджалысь Маргарита Васильевна Низовцева. Мӧд тшупӧда диплом сетӧма «Бандерлогъяс» командалы. Ті зэв бура ворсінныд. Зэв ыджыд ачӧ котыртысьяслы, КВН котыртысьяслы. «Бандерлогъяс» нажӧвитісны 18 балл. Медводдза тшупӧда диплом да «Спортмастер» лавкаын ньӧбасьӧм вылӧ 25 сюрса сертификат козьналӧ Олимпиадаса чемпион, мирса чемпион, СССР-са лыдтӧм-тшӧттӧм чемпион, лыжиӧн котралӧм кузя Коми Республикаса командаын медыджыд тренер Василий Рочев, Якӧ Вась. 1908-ӧд воын Олимпиада вылын Америкаын котыртісны 15 километра. И финиш бӧрын медводз местӧ вӧлі швед Томас Магнуссенлӧн, а ӧти сотӧй секунда сылы проиграйтіс финн Йохам Йето. Финиш бӧрас кор сійӧ тӧдмаліс, чегъяліс ассьыс бедьсӧ, лыжсӧ ассьыс чегъяліс. И вот сэтшӧм переживание вӧлі, ӧткодь ӧти сотӧй секунда, и первый, второй место, золотой медаль и серебряная медаль. Неыджыд, вот неыджыд ӧти сотӧй секундаӧн сетісны медводз местӧ менам командалӧн, скӧрӧдумъяслӧн. И вот. Олӧмыс мунӧ водзӧ, и тайӧ КВН кутас водзӧ быдмыны, и ме думайта, мый кор на татшӧм зэв бур кык команда, если ӧтлаын локтасны, конечно, лоас кык первое место. А талун ӧти тшупӧда диплом сетӧма «Скӧрӧдум» командалы. Поздравляю, да. Тайӧ, дерт, бара на абу ставыс. Кора сцена вылӧ Коми войтыр дінмукосса ӧтйӧза ӧтмунӧмӧн веськӧдлысь Сергей Иванович Габовӧс. Коми войтыр ӧтмунӧм козьналӧ миян коми-пермяккез ёртъяслы. Миян шуӧны тасьті, кодкӧ шуӧ бекар, пермяккез шуӧны бӧкарӧн. Вот тайӧ бӧкарсӧ медым найӧ сӧмын пуктасны, ӧти кнопка колӧ личкыштны, и сэні став сёян-юаныс, и ставыс комиӧн лоас «Юрган» телеканалсянь. Телекарта спутника телевидения. Команда «Ёг Вуси» висьталӧ абу ыджыд аттьӧ Сыктывкарлы сідз, кыдз сійӧ миянӧс ӧдйӧн бура талунъя лунӧ примитісӧ, быдӧс организуйтісӧ, и ми быдӧнным тіянлы висьталам ыджыдся ыджыд аттьӧ. Но ӧні, буракӧ, и ставыс. Мед сэтшӧм жӧ кыпыда, кыдзи заводитчис миян рытыс, помасяс сійӧ. Вайӧ ӧтвылысь ставӧн горӧдамӧй коми КВН-нымлысь кыпсӧ. Жюриӧс тшӧтш жӧ кора сцена вылӧ. Вай гораджыкӧд муньӧ сьыв, сьыв, медым юргас коми кыв, кыв. Вай гораджыкӧд муньӧ сьыв.